Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 17 tarík, 5 mac, 2024. Keén asó mor Ruáingga mozolum maa boin baf bái ókkol, gom asó né onora? Ze ze dúrot asó dúrot maze gom asó buli acá hommot gorómor, incállah muiyó gom asóm. Ó báiyain, mor torfóttu ekkán mesej honnán buli hoilé, ó Bangladec gorment, 1971 ot maze Pakistan loi zuddó goijjíl de thaimot maze tor Bangladecóttun Hindu ar de Musolman añárar góre góre zai accíl de, añáráttu mucór urat, gorur urar maze bát di, faní di, zaga dilam tarare. Toi tarare bát di, faní di, Bangladecóttun ze manúic 71 ot maze, 1971 ot maze zuddó óil, híbar maze Musolman ar de Hindu dase añárar decót fara gil goi de, añárar górot maze Hindure Musolmanore mucór urat, gorur urat bát faní diyóre, soil fat diyóre, zaga diyóre, héen gorí tarare zeto din dec azad no, eto din dase añára fal dilam. Toi yar baade ze cómot dec azad ói giyé goi, Hindu dase táa giyé goi, Musolman aá giyé goi. Hindu hoçé táa giyé buli hoilé, Hindu ziín añárar gór duar accíl, Boli Bazarot maze fara bandíyore ehón dhoóñr fara ói giyé, Hindur fara ói giyé. Toi Hindu fara óilde bana háñttan gór. Háñttan gór fara óilde híin ehón cót cót gór ói giyé. Toi yar baade hoité somot de ó báiyain, ehón Bangladecór maze, Bangladecóre maga ham ibá, zulum gora ham ibá, adom besa ham ibá hone cíkaiyé hoi faro né? Ibá cíkaiyé de 91 ot RSO ye. 78 or maze ibá rifuzi óil, ibár maze RSO no accíl. RSO ye Bangladecór ibá cíkai no fare, ettót maze Ziaur Rahman accíl. Toi Ziaur Rahmane dase honó dalal ókkolor hotá no dóre. Ziaur Rahmane añáráre zobordos bálai goijjé Ruáingga Musolmanore. Nafor doijja óite 180 mail zagat asé, egriment goríyore añára Ruáinggare gosá diyíl de. 91 óite 92 maze ibá rifuzi dada óiye, héttor maze RSO uiththé. RSO, RAF, Horkot, e dhoilla dhoilla maás ókkol asé de iín eriya. Te itará uçíyore hé óite Bangladecóre Musolmanore zulum keéngorí goré de, Musolmanore besi keéngorí há de, Musolmanore tofa keéngorí goré de, duniyaittún dóngco keéngorí goré de, itará RSO ye cíañi diyé. Te cíañi dibálla godfather accíl de honnúa hoi faro né? Ó Ruáingga mozolum maa boin baf bái ókkol fúnilo. Nombor 1 dase dhaktor Inussa. Gorur dhaktor, íte gorur dhaktor, gai gorure injekcon maitto de. 2 lombor ot maze Nur Salemma, 3 lombor ot maze Mole Hanif. Buijjó né? Itará dase godfather accíl. Te héçe bútore dase Bir Zaforó accíl, Bir Zaforore dase itará mari félaiyé. Bir Zaforore itará mari félaiyé. Bir Zafor dase hók hotá accíl, Bir Zaforore mari félaiyé. Hé óite Bangladecóre e Ruáinggare jenosaid keéngorí goríbo, maga keéngorí goríbo, mari keéngorí faribó, zulum keéngorí goríbo, itaráre Bormá dáfaiyóre, Bormáttu sáraiyóre Bangladecót aní faille moza keéngorí mari faribó, hondilla nofá fade, hondilla dholar thiañ fade, hondilla amodoni gorí fare de, iínoré keéngorí besi hái fare de, iín dase añára Ruáinggare bolod goru banaiyóre, e iíne besi besi háibolla Bangladecóre cíkai diyé de RSO ye, RAF e, Horkote. Buijjó né báiyain? Toi yar baade hoitó somot de Bangladecór Jomuna TV, Jomuna News zibá asé, ibá 4 bosór fán foijjonto Háfez Ataullare zankari loibolla, intarviu loibolla kucíc goijjé. 4 bosór baade Háfez Ataulla sáfore Abu Ammar Jununire intarviu loiyé. Intarviu loiyóre sátta furai no za, Bangladecór kemfór maze APBn fulic diyóre Ruáinggare haça mara cúru, zulum gora cúru gorí diyé. Toi ibá Ruáinggare kemfór maze zulum gorédde, mara badde, haça badde, dóra badde, ibá hone? Jomuna Newsor zoriya aiccé de. Jomuna News óilde Awami Lig sorkaror TV ibá. Ibá sorkaror godi midiya. Ibá óilde sorkaror godi midiya Jomuna News. Buijjó né báiyain? Sorkare ziyán hoibó, híyan tará goríbo. Sorkaror misá hotáre hókkan banai dibó. Sorkaror zulumoré dase bálai deháibo. Toi yá yó Jomuna Newse Abu Ammar Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sábore intarviu loiyóre baade sátta no fura, kempor maze zulum cúru gorí diye. Toi ó báiyain, añárar ek ek zulum ókkol ek ek zen len loiyóre ek ek rasta ókkol loi aiyér. Toi e rasta iínor cíyai dóiya, zanai dóiya, dehái dóiya, zulum goróiya, tóile dholar thiañ hamoiya, musolmanore, Ruáingga musolmanore guli goróiya, haçoiya, maroiya, iínor godfather óilde RSO ar RF, Inisá loiyóre Nur Salim Malik. Buijjó né báiyain? Ziín niki Lamattún Islami Mas, Munna guruf, Nobi Sinna guruf, tarfore de asé e sombonde guruf ókkol uiththé, iín itará bana diyé théla façáiye de. Buijjó né báiyain? Théla façáiyore nam bodoli di di musolmanore zulum gorá cúru gorí diyé de. Kiyólla buli hoitó gile, musolman zodi Bormar maze wafes zagói, itaralla hamani bon ói zaiboi, hána bon ói zaiboi. Buijjó né? Ar de asé dholar bon ói zaiboi. Etolla itarar ogoror Allah musolmanor, Ruáingga musolmanor ogoror Allah ogoror billa banai faille itarattú moza. Itara abadul abad de asé moza mari faribó. Buzí fari buli acá gorí mor báiyain. Zar zar gáte ettú húciyar ó. Ehóno homodde honnán. Zará ARSA re hínsa gorór, zará ARSA re gínna gorór, zará ARSA re tofá goríbolla sór, taráttun ARSA r hátot maze eddin selendar ówa foribó, ARSA r hátot maze risif ówa foribó, ARSA r hátot foóñsa foribó. Toi ARSA r hátot maze tuáñrattún de asé resettlement ówa foribó. Eddin incállah aibó. Toi ARSA yó de asé hondilla, ítara honó bekum no, ítara mujahidin, ítara bekum no, ítara akol bonola, ítara elomdar, ítara cíkkata, ítara training faiya, ítarattú akol giyan buddí beggín asé. Buijjó né báiyain? Toi tará yó tuáñrar ziíne ARSA lla jasusi gorór, Ruáingga lla jasusi gorór, tará yó tuáñrar nam geram ókkol de asé gasór fata fata lekí rakí, tarattú boi holom nái toó. Age de asé gasór théla loiyóre gasór fata fatar nam lekí raikké. Buijjó né? Saiyó húciyar, beci húciyar ó. Yar baade hoitó somodde, Ruáingga musolman buli hoilé ek báiyoré gail dile arek báiyottú gaa sam fore. Bekkún ek zati. Añára de Ruáingga kuwalair, haron Ruáingga ó kadde doóñk. Añára de asé Ruáingga loi tana-tani di Ruáingga kuwalair. Buijjó né báiyain? Toi Ruáingga zodi kuwalai dóito gile, añárattún Ruáingga zikká hikká, Ruáingga ze zagat mate añárattún hé zagat mata foribó, ze zagat za foribó, Ruáinggaye ziyán goré yían gorá foribó. Tóile añárattún Ruáingga bekkún miliyóre, ettefak óiyoré, ek tibilot aiyóre, ek solluk óiyoré, zibá agottú soler, zibáye hákikoti larái gorér, zibáye hókkor zomat, Allah adde Allah Rosulor nam loiyóre jahad gorér, ibár loi añára loi boniyóre ham gorón nan cúndor beci noóibo né? Cúndor beci noóibo né? Añára zodi se hókkor zomatore tofá goittó saiyóre, añára nizoré nize zasé kamiyab banaitó sai, honódin ói no faribá de yían dolil. Honódin ói no faribá, Allaye tuáñrare kamiyab no goríbo, tuáñra katel adde batel boni giyógoi. Hók hotá yó, hók hotá yó, imandarita yó, buijjó né? Zulum gorá félai do. Musolmanore zulum gorí, maa boinore zulum gorí, honódin duniyat teki no faribá. Agor zobanar maze furíkka ókkol accíl de, tará maa boinore zulum goijjé, burá buri ókkolore zulum goijjé, sanda loile handaiyé, buijjó né? Sanda loile handaiyé, 7 bosóijja, 8 bosóijja maiyafuain tará loiza ham gorá diya foijjé, furíkka ókkolore, buijjó né? Allah hoóde duniyaittú tofá gorí felaiyum tuáñrare, nissó nafos gorí felaiyum, dóngco gorí felaiyum. Yá yó, saiyó ó báiyain, Nuh aláihis salamor kaháni fúno. Nuh aláihis salamore, Nuh aláihis salamor hotá zetót koume no maner, Allar hañsé bodduwa maiggé, Allaye hoóde tor uore ziín iman ainné híinore kectimma tuli fela. Uínore ki gorí felaiyé? Lou lanot gorí felaiyé. Nissó nafos gorí felaiyé. Buijjó né? Ekkán ekkán ibirot hásil gorí fela Allah taala duniyair maze tojuruba ókkol diyé. Híinore báfiyóre ibirot hásil goró. Aijjó thík asé, aijjó zaga asé, aijjó thaim asé, aijjó beggín touwa istigfar gorí, Allah Rosulore matai, kolma fori iman aní, tuáñra dase hókkor zomator sáñt do. Buijjó né? Añára fura musolman, Ruáingga musolman, cánti, kamiyabi, azadi, hók, nizor górbari nizor, nizor doulot nizor banaito mone hoilé ARSA r uzu sáaddo, hókkor zomator sáaddo. Aziya Mog bagi só, Nefalottún, Indiya Terifurattún, Monifurottún, Bangladec Bandarbonottún, hé, Foktum Amrakkó, Nima Rambiri Murumu Fatteri Killattún, Tonguttún, Ujja Tongottún, buijjó né? Mog ókkol bekkún Arkanot aiyér, dhái dhái aiyér. Buijjó né? Kiyólla? Arkan azad goríbolla. Toi taráttu zatir than asé, añáráttu kiyá zatir than nái? Añárar dase fakka musolman óiyoré, Allahwala musolman óiyoré, nobiwala ummot óiyoré, añáráttu kiyá zatir than nái, imanor than nái? Lekin no, Allaye hoiyé, hók kam nogoríle mok kam goráiyum, zalem baccá musulot gorá di, bozzutale lati mara baiyum. Hé, musolmanor din sóli nofaillé, aññí Yuhudir áta din sólaiyum. Toi buzíso? Ó báiyain? Hé? RSO gorí, ARSA gorí, hé? Guruf bañdí, nobi sinna guruf gorí, monda guruf gorí, Islami mas gorí, kamiyabi hontú óiyo? Kempor manúic cúno mari felór, maa boinnainnoré zulum gorór, kintu kempottú aiyóre Bormá zaiyóre maror goi. Buijjó né? E zulum in cúri do goi, Allaye tuáñrare eddin na eddin tofa gorí felaibó, dóngco gorí felaibó, katel batel honódin tái no fare. Buijjó né? Kolmawala musolmanore dóngco goródde no, tuáñra dóngco ói zor goi de, yián buzí faijjó. Háilló haçor, aijjó haçor, maror, hé, haça mara tuáñrattú durus kura dile giyói. Buijjó né? Haça mara durus kura dile giyói. Mogor no, báfi saiyó. Allah to, ze Allaye banaiyé, e Allah ibá tuáñrallá asé. Buijjó né? Ze Allaye azab dibo, gozob dibo, hé Allah tuáñrallá asé. Buijjó né? Mozlumoré zulum goríle Allah honódin bordac nogoríbo. Allaye ekkán hotá hoiyé, "Innallaha ma'as sabirin", sobor goró, soboror fol miçá. Buijjó né? Soboror fol miçá. "Innallaha ma'as sabirin", zibáye sobor goríbo, sáñte Allah táibo. Buijjó né? Te Allaye uáno hoiyé, tuñí zeto goríba goró goi, zettór hátiyar loiba loó goi, tuáñr bútore zodi imanor takot no táke, hé, tuáñttú kémator takot no táibo, din Islamor zozbaye no táibo. Buijjó né? Allaye yíano hoiyé honnán, "Innamal a'malu binniyat." Allah niyotor búka, tuáñr hátiyaror búka no, tuáñr teikkar búka no, zubbar búka no, hé, tuáñr kolmar búka no. Zándan maze zodi se la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah nam diyóre, óre zalemi goille, kúni goille, maçal goille, hé, mozlumoré zulum goille, Allaye kolma ibá honódin bani noloibo. Buijjó né? Kolma ibá honódin bani loito no. Buzí faribá buli acá gorí mor báiyain. Assalamu alaikum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.